טוב, תודה רבה למר פיני שץ על כל מה שאמר, על כל מה שהוא עושה לעולי בולגריה. זה מאוד חשוב. אני חייבת לציין שאף פעם אני לא קוראת כשאני מדברת לאנשים, והיום אין לי ברירה כי זה אירוע מאוד מיוחד, ואני חייבת להגיד לכם כמה דברים. אני אגיד בעברית קודם כל, מתוך כבוד לאנשים שלא יודעים את השפה הבולגרית, ואז אנחנו נמשיך. ערב טוב, גבירתי הנכבדת, גברת סלבנה גרגובה, שגרירת הרפובליקה של בולגריה בישראל. ערב טוב, אורחים נכבדים. נימוסי הכללים מחייבים להציג את עצמי לאלו מכם שלא מכירים אותי. שמי וסלה סלי רייצ'ינובה, עיתונאית, מפיקה, מנהלת סלון אומנות סלי, בת ים, סגנית נשיאה לקונפדרציה של ארגוני התרבות והשחקנים הבולגרים בחו"ל. אנחנו רשומים בצ'יקגו. אני שמחה לחלוק שיש לי גם את הכבוד ללמד פה בארץ, ללמד את השפה העברית. אני לא יכולה לחיות בלי השליחות הגדולה הזו, שמובילה אותנו למהות האמיתית של הנאורות. אני שמחה לראות את כולכם כאן, בעולם 4, בסינמטק תל אביב. הערב הוא יוצא דופן, כי שוב אני מגשימה את אחת המטרות והחלומות שלי. יש לי הזדמנות להציג שוב בפניכם, הציבור, את לב התרבות הבולגרית, הפעם באמצעות אומנות קולנוע. אני פותחת בכך את מהדורת 10 שנים לפסטיבל האומנויות הבינלאומי נשמה בולגרית בארץ הקודש. המפגש הבינלאומי הראשון של הקונפדרציה של ארגוני התרבות והשחקנים הבולגרים בחו"ל התקיים במסגרתו. אני שמחה להציג בפניכם את האורחים שלנו ממספר מדינות, בולגרים אשר בנשמתם ובליבם מעולם לא עזבו את מולדתם, ובולגרים שהתיישבו בבולגריה כדי שנוכל לעבוד יחד ולהציג לעמי העולם את המסורות, התרבות, ההיסטוריה והמנהגים שלנו, אשר להם שורשים עמוקים ומערכת ערכים יוצאת דופן. מחיאות כפיים עבור סנז'אנה גלצ'בה, נשיאת הקונפדרציה שלנו שהגיעה במיוחד מצ'יקגו. מירה קופנרוב מספרת סיפורים, יש לנו עוד המשך לכל הימים של הפסטיבל. בויאן אנגלוב, יושב ראש אגודת הסופרים של בולגריה, בבקשה מחיאות כפיים. הארגון קיבל בשנת 2017 את פרס שופר על הצלת יהודי בולגריה. בויאן מדלנה איבנובה, נציגת בית ההוצאה לאור בוגיאנה, היא הוציאה את הספר על אחת הגדולות, המשוררות הגדולות של בולגריה, דור הגבי. ניקולאי תומוב, צלם. מרטין ראוצ'בסקי, מחיאות כפיים, תסריטאי הסרט לא לעצום עיניים, הוא הגיע מלונדון. ניקולאי אגרמן, הבמאי של הסרט, בבקשה, מחיאות כפיים, לא לעצום עיניים. רדינלה ולדיסלבובה, בלשנית. ריינו מנג'וקובה כרגע, היא בדרך לישראל, במטוס, היא המנכ"לית של הסוכנות הבולגרים בחו"ל. דרגומיר מירצ'ב, סופר, זוכה פרס שלנו משנה שעברה, פרס של מוני פאפו, אחד המשוררים שעשה גשר בין כולנו. אקטרינה גלוחובה, גם כן זוכת פרס באחת התוכניות האומנותיות שלנו. דימיטרינה קיורצ'ייבה, עיתונאית שכבר 10 שנים נמצאת איתנו בפסטיבל הזה, בבקשה מחיאות כפיים גם עבורה. רדיו לאומי בולגריה, חלק מהטלוויזיה בבולגריה מציין את הכל. לבסוף, שום דבר לא היה קורה כפי שקורה כבר 10 שנים ללא האדם הנאמן ביותר שלי שהיה לצידי, ועליו אני תמיד יכולה לסמוך.
ובזכותו פשוט פיתחתי את הפרויקט הזה. אמי היקרה והאהובה, ויויאן רייצ'ינוב, מחיאות כפיים לך ותודה ענקית. היא המנהלת האומנותית של סלון האומנות סל"י. ודיאנה אנג'לובה, מתאמת המנהלת טכנית שלנו גם כן, של הסלון האומנות שלנו. תודה לביתי הנפלאה אניטה, על השם הקסום, נשמה בולגרית בארץ הקודש. תודה לדילן דימיטרוף מצרפת שלא נמצא איתנו, הילד שרודף אחרי הטירוף שלי והסכים ללוות אותי בכל הרעיון. תודה לדורה סטוימנובה מבולגריה, לכל חברי השופטים הבינלאומיים בז'אנרים השונים של האומנויות שתרומתם הגדולה בתוכניות התחרות של הפרויקט. תודה למר דימיטר צאצ'ה ודימיטר מיכאלוב, שגרירי הרפובליקה של בולגריה לשעבר בישראל, על ההתחלה ועל העבודה המשותפת. תודה על הסיור של מר אלי יריב, סגן ראש עיריית בת ים, ומר צביקה ברוט, ראש עיריית בת ים. תודה לכל מי שתמך בנו והאמין בנו. תודה לארגון איחוד עולי בולגריה בישראל, עם יושב הראש אינו יצחק שלא נמצא בינינו כרגע, לא הצליח להגיע, על התמיכה והיחס החמים. למרכז התרבות הבולגרי על התמיכה במכירת הכרטיסים שקיימנו בהופעות הגדולות, ונמצאת פה המנהלת, היושבת ראש, רינה בקלוף, איליה בקלוף, תודה רבה גם לכם. תודה אישית למר דוד כהן, אתה אנציקלופדיה של יהודי בולגריה וחבר נאמן שתמיד איתי. תודה ליואל, ראש מחלקת הפרויקטים בארגון אמי. אני מקווה שלא פספסתי אף אחד, אבל תודה למר יורדן דימיטרוף על הסיוע העצום שסיפק בקשר לביצוע ההקרנה הזו ולתחילתה של חגיגת 10 שנים לנשמה בולגרית בארץ הקודש. תודה לסינמטק תל אביב. תודה חברים, תודה לכל מי שנמצא איתנו, תודה רבה לעידן בכר שהוא העורך של הסרט הזה, ואנחנו באמת עבדנו ביחד מאוד מאוד קשה כדי שתוכלו להבין את הסרט בדיוק כפי שהוא, וכמובן אבא נביט בעיני הטוב, האהבה והאל הם תמיד יעבדו אותנו. צפייה מענה, אל תשכחו שאחרי ההקרנה נדבר עם הבמאי והתסריטאי ואתם תוכלו לשאול שאלות. תודה רבה לכם. Малко на български само, רק בבולגרית. אני מתרגשת כי אנחנו באמת פותחים את הפסטיבל בערב הזה. אז רציתי להיות קצרה, אבל לא רציתי לפספס אף אחד. Добър вечер, Ваше превъзходителство, госпожо Славена Гергова, посланик на Република България в Израел. За първи път чета през целия си живот, никога не съм чела до сега. За да не пропусна никого, добър вечер, уважаеми гости. Етикетът изисква да се представи и този момент ще го пропусна, защото по-голямата част от българите, които се намират тук, ме познават и аз познавам тях. С радост споделям, че всичко, което правя с много голяма любов. Щастлива съм да видя вас в зала номер 4 на Синематек Тел Авив. И тази вечер е необикновена, защото наистина за пореден път осъществявам една мечта, една цел и искрено вярвам, че всички ние, които работим за това, ще можем да обединим българите по света. Но идеята е да представим нашата култура на всички етнически общности. Пожелавам ви приятно гледане. На вас, госпожо Гергова, благодаря за съдействието, за всичко, което направихте. На господин Йордан Димитров също, разбира се, и не само на посолството, на вас, приятелите, които сте тук. Съкратих изказването, защото голяма част разбирате иврит. Благодаря ви. След прожекцията ще обявя непременно още едно събитие, което е утре вечерта, ако желаете, можете да дойдете, и последното събитие от фестивала на 15. Благодаря. И сега ще дам думата на госпожа Гергова, също да ви кажа няколко думи. אנחנו פותחים את הפסטיבל היום, בגלל זה הנאום היה כזה שאני לא אפספס אף אחד, ואני פה רואה פנים שהיו איתי באמת כבר 10 שנים. אז תודה לכם שהגעתם. Здравейте, добър вечер. Аз ще бъда кратка. Изключително се радвам, че имаме възможност да сме тази вечер тук за представяне в Израел на един от най-новите български филми.
Убедена съм, че това ще е вечер, която ще ни даде възможност да поемем глътка въздух в тази напрегната обстановка, в която всички ние живеем. Разбира се, всички искаме да имаме тази глътка въздух, но няма да забравим и няма как аз да не спомена заложниците, които всички очакваме и се надяваме да се върнат скоро. И така ще се молитва за мир. Аз ще кажа две думи на благодарност. Едната, разбира се, специални благодарности на Арцелон Сели, Израел, на Конфедерацията на българските културни организации и дейци в чужбина за организацията и за пълната програма на тази годишното отбелязване на 10-та годишния на Международния фестивал на изкуствата Българска душа на святата земя. Лично специални благодарности на Весела, която положи огромни усилия, за да позволи всичко това да се случи. И разбира се, специални благодарности на Мартин Ралчевски и на Николай Егерман, защото без техния труд нямаше да можем да станем свидетели на филма, който ще гледаме тази вечер. Благодарност на Синематек за топлото гостоприемство, както винаги. И на всички вас, разбира се, за интереса. Пожелавам ви приятно гледане и ви призовавам, ако имате възможност да останете след края на прожекцията, за да зададете въпросите си, да коментирате, да кажете кое ви е харесало, кое не ви е харесало от филма, директно с виновниците за това събитие, режисьора и сценариста. Благодаря. Аз също благодаря. Ще поканя още двама души само. אני מזמינה רק עוד שני אנשים שבאמת היה חשוב לדבר בדיוק בערב הזה, כדי שתשמעו. מר בויאן אנגלוב, בבקשה, יו"ר אגודת הסופרים. הוא נמצא איתנו בפעם ראשונה, אבל יש כבר הרבה יצירות שתורגמו, ואנחנו מאוד רוצים להציג בפניכם הרבה אנשים שעושים את העבודה הקשה הזו. אז יו"ר אגודת הסופרים של בולגריה, ואחרי זה סגנית הנשיאה, ועם זה אנחנו מסיימים. ופותחים ונזמין אתכם לחגיגה מחר. Уважаема госпожо посланник, уважаема Весела Райчинова, уважаема Вивиан, уважаеми дами и господа, искам да изразя своята благодарност към организаторите на този фестивал за това, че с моята колежка Анжела Димчева представляваме ръководството на Съюза на българските писатели, който навърши вече 112 години и тази година ние честваме 175 години от неговия патрон, основателя на Съюза Иван Вазов. Смятам, че в рамките на фестивала Българска душа на святата земя се представлява в най-пълна степен и българската литература, която няма духовните граници от 111 000 квадратни километра, защото за българското слово, за българските писатели, цялата земя е всъщност родина. אז קודם כל אני ממש בקצרה אתרגם. מר אנגלוב הציג את אגודת הסופרים שיש כבר 112 שנה מקיימת, ומודה לפסטיבל שלנו שבעצם מציג את כל תרבות בולגריה, ולא רק, אלא גם כן הספרות. בדרך כלל אתם יודעים, לספרות אין גבולות. Искам да кажа, че една съществена част от българската литература е създадена от български евреи. И тук искам да ви покажа една книга Дора Габе, Непримирима, която издадохме съвсем наскоро. Искам да я подаря на госпожа Райчинова. הוא אומר שרוב הספרות הבולגרית בעצם קיימת בזכות יהודי בולגריה. והוא מראה לכם את הספר שדיברתי על המשוררת דורה גבה, שהיא באמת אחת הגדולות.
והוא נתן את זה במתנה, הבנתם. Тази година ние честваме годишнини от известни български писатели, един от които е академик Тодор Влайков, който през 1940 година, като бивш председател на Съюза на писателите, пръв се подписва в защита на българските евреи. בשנה הזו הם חוגגים את מה שקרה בקשר להצהרת הסופרים ב-1940 על ידי אקדמי גלייקוב שהיה אז יו"ר אגודת הסופרים בעקבות ההצהרה על הצלת יהודי בולגריה. אז הם חוגגים את זה בשנה. Изключителна опора в последните години за Съюза на българските писатели бяха двама писатели, вече покойници, Анжел Вагенщайн и Виктор Барух, но връзката ни с писателите от еврейски произход не приключва, защото един от дарителите, съвременните дарители на съвременната българска литература е българският писател Илко Минев, който живее в Бразилия и чието книги са в класациите, в първите места в класациите в Бразилия. מי שכן היה קשר איתו זה אנג'ל וגנשטיין, הסופרים אנג'ל וגנשטיין וויקטור ברוך, ונכון להיום הכל ממשיך כשורה, מכיוון שיש לנו גם את אילקו מינב, שהוא גם כן בולגרי, יהודי, שגר בברזיל. Искам да благодаря на госпожа Весела Райчинова, на нейната прекрасна майка Вивиан, за това, че те помогнаха за създаването на къщата музей Дора Габе, тъй като при живе Дора Габе подари своя апартамент на Съюза на българските писатели. Позволете ми да връча този плакет. Съюзът на българските писатели присъжда на Весела Райчинова Сери специален плакет за значим принос в литературното сътрудничество. Благодаря на всички за отделеното време и се радвам, че ще гледаме един прекрасен филм. Неговия сценарист Мартин Ралчевски е също член на Съюза на българските писатели. תודה רבה למר בויאן אנגלוב. אתם הבנתם שאני קיבלתי פלקט בקשר לכל מה שיש כשיתוף פעולה בספרות. הוא אמר תודה, ולא רק את זה, לדורה גבה, הבית של דורה גבה בעצם התקבל על ידי אגודת הסופרים, ובגלל זה הם מקדישים מאוד בנושא הזה. הבן אדם האחרון שיגיד כמה מילים זה סנז'אנה גלצ'בה. סנז'אנה גלצ'בה. Съвсем накратко и започваме прожекцията. Снежана Галчева, הגיעה מצ'יקגו, נשיאת הקונפדרציה לכל הארגונים התרבותיים והאומנים בחו"ל, באמת אנשים שגם כן מאוד תמכו לכל מה שאנחנו עושים עכשיו. Уважаема госпожо посланник, уважаеми организатори и гости, уважаема Весела Райчинова. Международният фестивал на изкуствата "Българска душа на святата земя" е поредното мащабно събитие, с което Арт Салон Сели, Конфедерацията на българските културни организации по света, отново показваме колко е важна връзката между отделните творци и какво е влиянието на българската култура по света. В тези няколко дни, в които се провежда фестивалът "Българска душа на святата земя", това прекрасно кътче на земята, в него се пренася българският дух и то става част от България. Ежегодният фестивал на изкуствата е нещо уникално. И през годините той се превърна в място, на което си дава среща българската културна диаспора по света. Заслугата за това, разбира се, е на инициатора, организатора и продуцента, директора на Арт Салон Сели и вице-президент на Конфедерацията.
Изключително съм щастлива, че имам възможност да присъствам на 10-то юбилейно издание на фестивала, в рамките на който се провежда и първата световна среща на Конфедерацията. През тези 10 години Весела Райчинова доказа, че е един от големите радетели в чужбина за възхода на българската култура. Използвам случая да поднеса поздравителен адрес от името на Конфедерацията и до организаторите на фестивала. Искам да й го връча лично. Уважаема госпожо Райчинова, провеждането на 10-я юбилейен фестивал "Българска душа на святата земя" в град Бат Ям е признание за ролята на българската култура по света и за приноса му за запазване на език, традиции и дух. Фестивалът все повече се превръща в притегателен център за българското изкуство и фактът, че вече 10 години представя българската култура по света, е знак за неговата социална значимост. Пожелавайки успех, ви уверяваме, че в лицето на Конфедерацията на българските културни организации и дейци в чужбина и Салон за българска култура и духовност в Чикаго винаги ще имате добър и надежден партньор. אני מתרגמת בקצרה, פשוט כל מה שנאמר חלקית ממר בויאן אנגלית נאמר גם פה בקשר לאקסלון סלי, שמעתם גם את שמי. אחד הדברים שזה מאוד חשוב זה הקשר בין היוצרים, הקשר בין היוצרים הבולגרים בכל העולם, ואני חושבת שכל אחד מכם יכול לתרום, אפילו אם אתם לא ממוצא בולגרי, כי לבולגריה יש היסטוריה עתיקה מאוד, ואנחנו חייבים פשוט לשמור עליה ועל השורשים. И още нещо, тъй като основната заслуга за този фестивал е лично на Весела Сели Райчинова, затова Конфедерацията на българските културни организации и дейци по света и Салон за българска култура и духовност в Чикаго връчва специална почетна грамота на Весела Райчинова за принос към българската култура. טוב, אז אני כבר הבנתם, אני קיבלתי פשוט על תרומה לתרבות בולגריה בכל העולם, אבל אני אומרת שזה לא רק שלי, казвам, че това не е само моя награда, זה גם הפרס שלכם, כי בלעדיכם בכל השנים האלה יש פה הרבה פנים שאני רואה, לא יכולתי לעשות את זה, אני לא לבד, אף פעם לא הייתי לבד, תמיד הייתי איתכם. תודה רבה, צפייה נעימה. לא לשכוח אחרי